Hai rimchaksoa na·simang sakantiko ia angni gital video-na mo. Indakeming da·alo anga na·simangna saksa mandeni MP Agathani programo report ka·atako ba agantalatako anga na·simang mesokatna am·enga. Jean Raksamgre constituency-ni ning·o donggipa Pedaldoba area-ni Rabukong songo Salbari Mini Stadium-o ma MP Agatha Sangmani programo da·o saksa pagipani bini duk ong·bimingna parakate report on·atako an·ching knana man·a. Je bia bini report-aniara uan ong·a, songona JJM-ni contract-rang tik ong·e teke on·jachim aro merong dilralrang tik ong·e bisongna supply on·jachim aro rama jal·angrangkoba songni nokni dilgiparangba simsakgija bokanirangko dakachim ine biara janape aganengamo. Ia somoio ia ma Agatha Sangmani programo PHE-ni minister MLA Marcuise N Marakba dongachim. Una biara rongtalbee agantalatanirangko, report on·anirangko dakaha. Hai an·ching dikdiksa bini agangipa kattarangko kna·angnamo. Ada LD Sangmakode watjawa. Ani bang·bata manderangna agana, an·chingni LD Sangmakode development ka·jawa. Nibo, Turani mande saksa MLA, term bilsi 5 man·jok. Raksamgreko bano rama taria, anga Tikrikilla cha·ipa angni dead civil-ko tangka check ka·na. Di ong·bubu, ka waha gari namjani ong·gon hi anga, di gam gadik dake i·jok anga di. Da·o Limison LD Sangma, rikrangpa MLA man·jok, motamoti Raksamgre paipai rama namjok. Aro Pedal to Rengsinbara rama namjok. Mai dakgipa develop-ko, mai dakgipa candidate-ko nanga, ina ade mingsa uiatna sikaro. Indakeming, minggipin talatnane. JJM, chingni Lower Kongrabarao 145 kana donga. Inoni noksku pipe tikkuja. Chi jokkuba jokjaoba pipe-kode tike on·na nangaba. Ino angni mingsa bonung nanggipan tekani tekaming, ia Rabukongni pipe-ko gitchakko teke on·na. So gipinni development-ko, so gipinni project-ko on·gen, so iko bebe ra·gen? Ina ade na·simango uiatongaro. Ia noksku pipe-ko bia teke on·na man·jokma. Chingni ma Agatha Sangma, BDO-na, civil issue-na angna lekka seonangde namgenchim. Aro mingsa, ia Rapasosani dolong, changsa Jokatni meeting-na iangjok. Wa·siko wate on·na, ga·suangjok mangade. Ino Rapa saksa angko sallika. Ayau mama nade ga·akna jonga. Ina anga aganjok. De, chingni songko nokko dilgipa manderang bang·achim, nokma sordarrang. Mane ramako namnikja. Skango chingni pagu hisabode, angni awang nanga, chingni sordar, rural policy ong·a. Ini atchu P Sangmani dongmitingo bia ka, chi dal·mitingo kongangjokbadanang. Da·ode wa·siko wate ia ronga. Anga da·pong aganjok, angni depante saksa donga, bilsi 13 ong·jok aro. Babu, an·chingni ma Agatha Sangmana, an·chingde photo-ko mesokota dong. Di photo tariabota, an·chingde nokma sordar angni simsakjajok. Dilgiparangba an·tangtangna golarengde rekreke cha·rongjok. Ia rama jal·angko basokagen. Agathana anga photo kae watna noa. Hit, anga champama ia. Angade photo kana changjani bo angni mande bi·saba. Iako anga nang·na, madam, sir, na kema ka·e knapabo. Da·o meba palongsan ong·naming, saoba iange photo kana gongode na rikangnaming. Iano chingni Lower Kongrabara LP school aro UP school donga ino. Bi·sarang changsarangni digipa dakgiparang cycle-oni chiokagimin danang sijaiha changjokba. Raparanga chokki watajokna. Nibo da·o meba photo kaode nikenchim. Da·o anga chingni rikrangpa LD Sangmako matnangja. Bini MLA scheme-de chu·ongjawa. Adeko aganachim. Lakh chetrang, angade Bengali mistri, angaba saksa dead civil ong·oba politics-de donga, china jokna man·jaoba, anga ka·genchim, Limisonni LD Sangmani through tangka watatode, lakh chete nonggenchim. Dingtang dingtang manderang skango engineer, maiba, driving sali on·a dagana, lakh 15 mana, ki·sangko le lakh 15 nanggenba. Ia an·tangtangna cha·na dakgipa bia. Lakh 80 su·genming ia. Anga hisap ka·jok. Rod 1000 ong·gen. Rod 1000 beta 60,000. Cement 250 bata nanggen. 250ni lakh 1 Jibongbo mistri lakh 2. Aro dingtang dingtang an·ching rongna ia chu·ongjoma, tekapchakemang. Ia footpath ramakode tekapchakema namaba. Iko angade ini gimin ka·oksima, Agatha K Sangmana chingni sir madamna rongtalatenga ro. Aro dealerba February-oniko January on·jok. Da·o February, March, April on·kuja. Da·ode anga aganjok. East-ode, North-ode maina janti man·a? Maina chingni West-ode Tikrikillani dealerrangde on·ja? Ia wholesale-rang MLA-na, MP-na tangka satimang, merong allotment on·jongana. Ine aganjok, North-ode MLA minister dongjama? Sob Bhagwan ine aganjok, ine aganjok. Inoba dealerrang angko namaia. Tikrikilla association dealer donga dakemang, mamungkon gisik cha·dikja. Ine angade aganenga, dealer-niko dosi galja anga. Na·simang wholesale-ko, anga angni pagipa Pa L D Sangmanaba agatenga. Pa Ma Agatha Sangmanaba agatenga. Na·simang area-ko nirokna gita ia merongni dealerkoba uiatbo. Ning·made da·o election-o cha·e iangnan da·o dealer February, March-o election, February, March-o merong sokbaode aram sanga iangi cha·na election-o cha·eme election on·na man·genchim. Aro angade na·song talie aganongane angni ma·sichakgipa NPP-ni mandeko rimna ka·ade vote on·a. Precinct officer agana, "Ei, na·a ia mandeko ma·daroba?" Angni party-ni mandeko rimba, ia NPP-ni ma·sichakgipa mande. Anga angni namna vote on·gen, L D Sangmana, on·a iade. Da·o Agatha Ma K Sangmanabe skangni nadiniko on·ane, na·simang kema ka·bo angna aganabo, ia mande betbeta naba kema ka·baro. Neme ia merong dealer-ni gimin na·simang talatbo, aro GGM-ni gimin na·song gisik ra·bo, aro ia dolongni gimin na·song gisik ra·bo. Lakh 8-rang issue ka·dode Ma Agatha Sangma, chinga Lemison Sangmani through-ra dode, chinga nokmantikoba kakanma, songni gitaba kana man·ama, ia ramana chongjaro. De, dingmang ino nade bon·atjok, mitelane, angko kema ka·e, na·simang kamchina, angni nomar ong·ja aganaba, na·ong gimikon ma·siane. Chairman.